lagi dengan Amel. Tuh, hari ini aku mau buka mainan baru. Nanti kita buka satu-satu ya. Yang pertama ini. Lihat teman-teman, Wingobus ini bisa melaju kencang jika ditekan seperti ini. Wow, keren sekali. Selanjutnya ini. Wow, kencang sekali ya. Selanjutnya ini. Wow. Wow, seru sekali. Oke teman-teman, terima kasih sudah nonton video Amel.